arti takwa imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Peubuet ubena peurintah Allah dan peujiôh ubena larangan Allah. Peurintah na dua, adakala peurintah wajéb, adakala peurintah sunat. Deungon seubab tapeubuet ibadah sunat bisa membawaki geutanyoe keupada takwa. Salah satu ibadah sunat yakni neupeurintahkan oleh Allah untuk bersadakah. Mungken di luwa Ramadhan teungku meutuwah geutanyoe hantom tameuseudeukah. Uroe nyoe Ramadhan, coba tingkatkan meuseudeukah. Lôn teungku hana péng, lôn teungku kon ureuëng kaya. Syarat meuseudeukah kon meusti ngon péng teungku meutuwah. Syarat meuseudeukah kon meusti kaya. Tanyoe ureuëng di bawah ureuëng kaya. Tanyoe dan nyang udeb bak garis keumiskinan. Bila ada keumauan, na jalan untuk tameuseudeukah. Walau deungon sineuk boh rorom teungku meutuwah. Walau deungon saboh keureutah ié u muda. Walau deungon hanya satu biji kurma, geutuléh lé Allah sebagai nilai sadakah. Aisyah, istri Rasulullah, bak saboh uroe neubloe sidroe jariyah lamiet. Neupuwoe lamiet nyan u rumoh, lalu neutreun malaikat Jibril neutegur Rasulullah, "Muhammad, lamiet atau jariyah nyang dibloe oleh ureuëng inong gata nyan, nyan ahli neuraka, Muhammad. Peuteubiet dari rumoh gata." "Göt, ya Jibril." Maka watée geupeuteubiet lamiet nyan oleh Rasulullah, geujoklah kurma sebagai beukal dalam peurjalanan. Maka lam peurjalanan lamiet nyan watée iteubiet ipajohlah kurma ata Rasulullah jok. Seubahagian ipajoh, seubahagian ikeubah. Lam peurjalanan meurumpok deungon ureuëng nyang membutuhkan makanan. Icoklah sisa kurma jih pajoh bunoe ijok sebagai sadakah. Bak watée nyan teungku meutuwah, lamiet tersebut geubalek lé Allah dari ahli neuraka menjadi ahli syurga. Maka bak watée nyan treun lom malaikat Jibril, "Muhammad, lamiet nyang gata peuteubiet bunoe ka geubalek lé Allah dari ahli neuraka menjadi ahli syurga, maka yak seutôt Muhammad lamiet tersebut hanya deungon biji kurma." Demikian juga teungku meutuwah, mungkin lé geutanyoe na tabloe kueh, bakwan, timphan dan lain sebagainya. Boleh juga sebagai sadakah. Na aneuk yatim i likot rumoh, na ureuëng janda i sampéng rumoh, tajok timphan, tajok bada, tajok bakwan, geutuléh lé Allah sebagai nilai sadakah. Lam saboh kitab geuceurita bahwa na dua droe ureuëng gasien, meunyoe bahasa Aceh ikheun gasien that-that, gasien meuténg panéng. Pekerjaan dua droe ureuëng gasien nyan hari-hari adalah penggali kubur. Bak saboh uroe teungoh ikueh kubu teungku meutuwah. Grah, hana soe ba ié kareuna uroe tarek that. Ipiôh lah i sampéng kuburan. Deuh dikalon saboh rumoh nyang cukôp rayeuk. Beudôh ureuëng nyan dua geujak bak rumoh nyan geujak lakée ié. Trok keunan geubi saleuem, "Assalamualaikum, Tuan." "Waalaikumsalam." "Kamoe grah that, neubi ié Tuan dua boh glah." Geujaweueb lé ureuëng kaya bak rumoh nyan, "Hinoe hana mudah-mudah ié. Ka hana dua boh glah, saboh glah dua pih jeuet. Jangankan saboh glah, sikhan glah hana." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Pakon grah keuh sehingga ka lakée ié bak lôn?" Ijaweueb, "Kamoe meukueh kubu bak sagoe jih, Tuan. Hana geuba ié, uroe cukôp tarek, kamoe grah." Meunoe mantong geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Jinoe piôh gata bandua jeuet lôn kueh kubu. Tapiôh supaya bék hék dan supaya bék grah. Nyoe dum tingkat kriet." Keutimbang geubi ié keu ureuëng jih bandua, geutem beudôh ureuëng kaya nyan jak kueh kubu. Nyoe kriet nyang model tingkat papan atas teungku meutuwah. Sehingga teubietlah ureuëng kaya dari rumoh tersebut jak bak kuburan. Lam peurjalanan meurumpok ureuëng meukat kueh. Geubloe lah kueh dua boh. Padahai lhée geuh, ureuëng kaya serta ureuëng gasien jih dua droe, tapi geubloe kueh dua boh. Trok bak kuburan, geupeuduek kueh i sampéng kuburan, geukheun bak awaknyan bandua, "Awak droe kheueh jaga kueh lôn, lôn kutreun lam kubu kukueh kubu." Maka teungoh-teungoh ijaga kueh, ikheun bak ngon, "Nyoe kubu nyoe urusan tanyoe. Trok jeunazah eunteuk kubu hana siap, tanyoe hana mpat cok beulanja." Akhirnya ikeubah kueh han ijaga lé, itreun lam kubu untuk ikueh kubu nak siap, teumasuk ureuëng kaya nyan lhée-lhée geuh. Kemudian siap kueh kubu, akhirnya geuék u darat, pajoh lah kueh lé ureuëng kaya sikrek. Tinggai sikrek teuk, geujok lah keu awaknyan dua sikhan sapoh. Seuteulah nyan teungeut ban lhée, lam teungeut ureuëng kaya nyan geumeulumpoe bahwa gobnyan meuninggai. Lalu dicok di masyarakat, iseumanoe peugafan, seumbahyang serta seumiyueb lam kubu nyang geukueh keudroe bunoe. Seuteulah nyan troklah malaikat geuba tungkat cukup raya. Geutanyong lé malaikat nyan bak ureuëng kaya teuseubut, "Man rabbuka? Soe Tuhan teuh di gata?" Ureuëng kaya nyan teungku meutuwah hanjeuet geujaweueb. Maka geucok tungkat malaikat geupoh cukup teuga. Sijeungkai teuk keuneuk trok tungkat deungon idin Allah, itajo kueh nyang bunoe geumeuseudeukah keu ureuëng gasien jih, itheun tungkat malaikat. Geupoh lom lé malaikat, itajo lom kueh meutheun tungkat, geupoh lom meutheun sabe tungkat. Walaupun demikian meutheun tungkat teungku meutuwah, ureuëng kaya nyan meukhot-khot, ureuëng kaya nyan teumakot that. Pakon teumakot? Kareuna tungkat meuayôn sabe, bacut lambat trok kueh lewat tungkat keumah geuh. Maka bak watée nyan preuk jaga ureuëng kaya, "Ya Allah, sikrek kueh lôn meuseudeukah, ya Allah, bisa itheun tungkat malaikat, bisa seulamat lôn daripada azeueb malaikat. Apalagi, ya Allah, lôn meuseudeukah ubena harta nyang lôn miliki." Maka bak watée nyan deungon idin Allah, ureuëng kaya nyan ubena harta bandum geumeuseudeukah. Ureuëng syik ulôn tuan ban bandum.